Үтүө киэһэни күндү көрөөччүлэрбит, аһаҕас эфиргэ киэһэҥҥи үлэбитин саҕалыыбыт. Уонна кырдьыга даҕаны оттон билигин элбэх киһи үлэлээн бүтэн дьиэтигэр кэлэн дьиэ кэргэнин кытта остуол тула олорон минньигэстик аһыылар булуохтаах. Онон эһиэхэ эҥэмтиэлээх аһылыгы баҕарабыт уонна бүгүн биһиги олоххо олус туһааннаах иһитиннэриилэринэн ону ырытыахпыт. Онон хайаан даҕаны билигин телевизоргытын улаатынарыҥҥыт кыттыһыҥ диэн ыҥырабыт. Тоҕо диэтэх оттон биллэн турар бу кэмҥэ, билиҥҥи кэмҥэ ордук чуолаан харчы боппуруоһа сытыытык турар, хаһан баҕарар, ханнык баҕарар түгэҥҥэ бу кризис диэн биһигини барыбытын долгутар буолуохтаах. Онон бу доллар уонна евро тас дойду валюталара үрдээһинэ бу тугу аҕалланы итиэннэ дефолт буолуо ду суох ду диэн биһиги бүгүн сүрүн ырытыыбыт буолуоҕа. Уонна билигин элбэх киһини, элбэх төрөппүтү долгутар буолуохтаах. Бу оскуола оҕотун оскуола кэллэҕинэ температуратын мээрэйдиир электроннай тэриллэр бу биһиэхэ туох эмэ сардаҥалары таһаараллар ду инфракыһыл сардаҥаны туох эмэ таһаарар ду суох ду бу доруобуйа төһө буортулааҕый ол туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Оттон Билигин бу алтынньы ый буолла, бүгүн маҥнай, алтынньы маҥнайгы күнэ, онон хотой айыы ыйа саҕаламмытынан эмиэ эҕэрдэ буоллун. Ону таһынан оттон алтынньы ыйы кэтэспит курдук бүгүн республикабыт үгүс улууһугар хаар түстэ. Ити Намҥа Горнайга диэн этэллэр. Онон сыа хаар тэлгэһэлэри, уулуссалары бүрүйдэ, бары даҕаны көтө сылдьар ыарыыны кырыа кыһыммыт кыйдыаҕа диэн эрэл санаалаахпыт. Онон бу хаары кытта баҕар ыарыыбыт намтыаҕа, халлааммыт тымныйдаҕына бу ыарыы баҕар сүтүөҕэ диэн биһиги бары да эрэнэбит. Бу күннэргэ онон буоларын курдук оттон киэһэ эмэ хас биирдии бу республика олохтооҕун долгутар ыйытыыларга киириэхпит иннинэ бу маҥан хаарбыт туох баар ыарыыны барытын кыйдаатын, санаабытын барытын көнньүөртүн, сүргэбитин көтөхтүн диэн баҕа санааны этэн тураммыт биһиги биэриибитин саҕалыыбыт. Ол курдук оттон Россияҕа хас да улаханнык халбаҥнаабакка турбут ити валюталар хамсааһыннара элбэх киһин долгутта. Евро уонна доллар курдук курстар үрдээн билигин бу экономика даҕаны итиэннэ хаччыга бэйэлэрин бу маннык кэтээн көрөр дьон барыларын долгутар буолуохтаах. Онон нэһилиэнньэ айманар чахчы кризиска киирдибит дуо, дефолт буолан харчы сыаннаһа сүтүө дуо диэн элбэх киһи долгуйар. Уонна эмиэ бу пандемия кэмигэр үөрэх кыһаларыгар ирдэбиллэринэн туттуллар тэриллэр, чуолаан термометр кутталлаах дуо диэн тиэмэҕэ биһиги кэпсэтиэхпитин ыҥырабыт. Төлөпүөммүт нүөмэрэ уларыйбат 8 914 279 сүүрбэкки 62 ити нүөмэргэ санааларгытын суруйуҥ, бэйэҕит этиилэргитин ыытыҥ, итиэннэ ыйытыыларгытын биэрэн диэн ыҥырабыт. Санатабын, евро 93 кэриҥэ уонна доллар була аҕыһын солкуобай кэриҥ аҕыһын солкуобай кэриҥэ буолла. Бу солкуобайбыт чэпчиир түстэр түһэн иһэр. Итиннэ бырабыыталыстыба бэйэтэ эмиэ кыттыһан 2 күн устата солкуобай тута сатыыллар. Итиэннэ билигин Кремль кытта бэйэтэ кыттыста. Бу туһунан Дмитрий Песков биһиэхэтин комментарий биэрэн бу манна кыратык аҕыйах солкуобайын үрдээтэ диэн өссө ити этии баар. 1998 сыллаах хас биирдии дьиэ кэргэн хармаанын аҥнаабыт дефолт хатыланыа дуу, суох дуу диэн ыйытыыга бүөн хоруйдуохпут. Онно балаһыанньаҕа билигин оннук балаһыанньаҕа биһи хайыыбытый эксперы кытта сэһэргэһиэхпит. Онон биһиги студиябытыгар бүгүҥҥү эксперпитин ыҥырабыт. Баһаалыста. Кирихов Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үпкэ уонна экономика институтун доцена баһаалыста Никина кэбис экономика билимин кандидата Афанасий Афанасьевич Федоров бүгүҥҥү бирим ыалдьыта. Үтүө киһини Афанасий. Дьэ кырдьык бу нэдиэлэҕэ тас дойдулар валюталара соһуччу халбаҥнаатылар дии. Ити кырдьык иһин хамсаабакка турбуттара балай эмэ кэмҥэ. Онтон дьэ ити үөһэ тахсыыларын төрүөтэ тухханыйдан таһылык. Ити хас даҕаны төрүөттээх. Атын бу билиҥҥи хамсааһына ити бу ковид иккис долгуна таҕыста диэнтэн сүнньүнэн онтон Онно бу Россия таһыгар ити байыаннай балаһыанньа үөскээн ити Армения, Азербайджан сэриитэ ити Белоруссияҕа утары турсуу буолан да ити иһин барыта туох давление оҥорор солковайга. Уонна төһүнньүнэн нефть сыаната хамсааһынна, нефть, газ сыаната. Биһиги табарбыт атыыга тас дойдуга барар атыы товар сыаната түһэн размера объема кыччаан тас дойдуттан киирэр выручка үп киириитэ кыччаан онтон мантан биһиттэн тахсар товар иһин биир омук иртэн атлаһаллар буллаа дии эмиэ валютаҕа ол иккитигэр баланса кэһиллэн хаалан валюта сыаната тахсан хаалла билигин буллаҕына. Ити пандемия иккис долгуна кэлэн ити эмиэ нефть, газ, атын товар, Россияттан тахсар товар потребноһа кыччыыр туттуллара. Эмиэ карантин буолан хаалар, кэлии бырыы аҕыйыыр, көрүүшэ туттуллубат, авиационнай керосин туттуллубат, итинник буолан хаалар. Онон иһити туохха. Тас дойдуттан киирии ити валюта, ити доллар, евро киириитэ кыччыыр. Уонна тон дьон хэрэхэтиэн эмиэ атыылаһар иҥин буолан хаалар. Онно нэһилиэнньэ билигин туох диэн нууччалыыта отложенная потребность диэн уота кэнники хаһан эрэ балааҥҥа баар быйыл эһиил тугу атлаһыахтаахпын диэн ол онтуката холобур билигин туттан кэһээри гыналлар били сыана хамсыы илигинэ нигин ол иһин эмиэ ажиотажнай курдук туох баар буолар бу күннэргэ эбии атыылаһыы. Эчи билигин бу көрдүбүт көрү бу тохсунньуга ыйга доллар балтон икки хоккойга тэҥнээн сиһин уһуннук турда итинник бу кэнники кэмнэргэ онтон доллар балтынньыга китин чүрбэ хылга бу хеттон аас соккой хеттон аас хаччы аҕыс соккой кэриҥэ буолар Хеттон тоҕуска тахса дьыта долларан ити евро тоҕон үскэ аны бу Россия дойду үп үп үбү дьаһайар былаастара итиннэ эмиэ сөптөөх дьаһал ылыахтаахтар. Янна хаотично бары уһуктаах аталбытынан билигин булана бу Россия тэрилтэлэр улахан тэрилтэлэр Роснефть, Газпром бэйэлэрин выручкаларын эмиэ атыллыыллар. Олор кинилэргэ эмиэ кассаларга баар буолла дии счеттарыгар. Оны таһара ти биржа тыһыынаны ти бүгүн түстэ дии бэһэҥҥитээҕэр. Ити былаас үлэлиэхтээх. Бэйэтин үбүн хаччытын российскай былаас хөпкө дьаһанан көмүскэниэхтээх хөп. Дигинэн хин үп-хаччы бар буолла дии. Только ол туттулбакка турар кэмигэр киирэн биэрбэккэ, онон паника үөскээн хаалыан сөп. Холобур, бу билигин аҕыһан буолан хаалыа да, хас эрэ долларын, евроны сүүскэ тиийэн хаалыа чон ажиотаж буолуо, киһи барыта тыла үһүр, оччоно туохтан били водитель потерял управление диэчилэр бэтте авария тоҕо буолар диэн хэпте ол иһин ити дефолтунан куттааччылар дефолт диэн авария буолла ди хэп бэйэн иэскэр хатаан тохтообаккын иэскэр эппиттээбэт буолан халаан да ону ити ол билигин ити валютаны бу күннэргэ тахсыытын иһин хонтуруоллаһар государство туохтаах рычагтаах. Билигин холобур АЛРОСА хадание ылбыт үһү, Газпром, Роснефть бу бэйэтин выручкатын түргэнник атыыга таһаар охсон холкуобайга долларын, евротын киллэрэ охсорго диэн итинэн түһэрдилэр. Ото ити солкуобай түһүүтэ хайдах түмүктээх буолуой? Туох дьыл маннык туохта баалар сабаҕалаан? Ото биһи туохпут основной товарбыт тас дойдуга тахсар товарбыт аҕыйаатаҕа дии тутууга атыыта үп киллэриитэ оннуктаах. Оччоҕуна ити кризис хас сыл халҕаныах курдугуй ол холобура тас дойдуга тахсыы, онтон киирии күөмчүлэнэр буоллаҕына? Ити тэҥ-тэҥэ буолуохтаах. Чо төһөнү атыылыгын, оччону атыылаһыахтааххын диэн. Ону биһиэхэ булан эрдэ тыһыына үчүгэй даҕаны манна резервэ үөскэммитэ. Холобур, биһиги атыылаһарбытынааҕар элбэҕи атыылыыр этибит Россия. Холобур, туох дии выручкаҥ улахан буолла дии атласпыккынааҕар да. Онно дойдуга хаалан мунньуллар. Ол билигин резервэ баар. Ол резервэ фонд национального благосостояния диэҥҥэ мунньулла сытар. Ол ону билигин государство туттубат. Онно эмиэ сорохтор критикалииллэр, сорохтор хайгыыллар да. Но билигин ол хаччы бар диэн. 13 солкуобайга таһаардахха 13 триллион диэн бу первый сентябрьтааҕы аҕыйах хонуктааҕыта туохата даннай 13 триллион холкубайна сытар ол ат ити дойду үрдүнэн була дойду дойдуга бар резерва правительство резервата 170 миллиард 113 триллион холкубай 170 миллиард долларынан сылдьар диэн Итинник билигин резервэлээх олороллор ону таһынан былаана бюджетин дефициттээх. Ол холобур федеральный бюджет дефициттаах, биһи республика дефициттаах, куорат дефициттаах. Ону хачин тиийбэт буолан иэс ылыахтааххын дии. Ол иэс ылыы процеһа бара турар. Онтуй бу бу эмиэ бастакы сентябрьга 11 триллион буолбут. Иэспит. Иэспит. Иэспит, аха. Дойду киэнэ, Россия киэнэ. Олор хаха херин киэнэ 5 миллиард холкуобай иэстээхпит. Это текущая иэс. Улаата илик, нар бар иэс курдук. Онтон ол дефолт диэн ол иэскин хатаан төлөбөх. Холобур, График быһыытынан төлүүгүн, уруккуну төлүүгүн, хааны ылаҕын да итинник. Ону ити иэс улаатар, дефициттаахпыт быйыл. Итинниккэ Көрөр бу дьон куоластаабыт сеп дефолт буолуо дии саныыгын дуо диэн ыйытыыга. Бу тоти биир эрэ социальный ситиминэн көрдөххө бу оттон хин дьон санаатын этэр буолаа. Бэһин 5% буолуо дии саныыр эбит. Төрдөн 5% суох, онтон хадыр тэҥ аҥаар аҥарга курдук. Дефолт диэн өйдөбүл туох буолла дии? Государство дефолтун этэр буоллахтара дии. Оннук. Государство в лице правительства, правительство диэн Минфин биэҕэ дефоллур ааспыкка туһун аҕыс сыллаах Министерство финансов атаан төлөөбөтөҕө. Бээтин иэһиннэ. Билигин буллаанна тол билигин резервэлээх олорор. Ол эппиэттэһэр кыахтаахпыт. Ол резервэ туттубакка олорор. Билигин ол туһун аҕыс сыллаах резервэ суоҕа. Уонна сыыһа туттуу баар этэ. Били валютаны фиксациялаан кэспиттэр. Ол 6 холкуобай диэн эттэр. Уонна туох быһыытынан, дьаһал быһыытынан. Алтаттан 6 холкуобай, уонна ник хамсаппаккыт диэн. Ону булана бар валютаан бартан 6 холкуобайга атыылыылар ол. Дигинэ мала потребнаһа улааттаҕа дии. Онтон ол дефолт болтаҥанна нөҥүө күнүөр 13 солкуобай болта дии. Дигинэн билигин мала валюта свободна хайдар. Оччо дефолт буолар түгэнигэр дьылханы киһи харбакын оччо доллар өссө латын. То оннук буолан хаалыан сөп это теоретически. Ол гынан баран билигин резервэлээх олоробут. Фонд национального благосостояния диэн. Оччо дефолт буолумун хөп курдук. Буолумун сөп билигин рычаг бар. Оттон ити халы маннык түбэлтэҕэ ити дьон хаччыны хайдах гынабытый диэн билин көрүөҕүҥ эрэ баһаалыста экраҥҥа таһаараммыт холобура уурууну хаччылаах буоллахтарына ол хаччыларын ханна хайыылларый диэн сөп. Онно бу бааҥҥа тутабын, хамсаабат баай ылынным, уурунуу харчым суох диэн атын эппиэт эмиэ бар. Онон итиннэ эппиэттэрин көрүөххэ эрэ. Холобура акцияларга чек салына массыына буолун, квартира буолун, хамсаабат баай доллар буоллахтара дии. Ылбыттара дии билигин. Онтон буллаҕына Массыынаны элэҥнэччи албыттара, манна трасса көстөр этэ дии. Якутскайга. Хамсаабат баай диэҥҥэ билигин это ипотека лимиитэ бүтэн турар дии хаха иһэригэр 3 миллиард кэлбитэ бүттэ диэн буолта онтон эбии көрдөтөхтөрүнэ кэлэрэ буолуо итинник бара турар оннуттан билигин туга талыһыахтарын наада буолуо дии бытахайынан диэбиккэ дылы электрониканы омук кэнниттэн киирэри талыһыахха буолуо ити баһаа сатыласпыттарын курдук а да оннук курдук хим бир валютная составляющая да валютный туга иһигэр бырыһыан элбэх быһыанатыгар Оччо били урут холору урну хачылах булаххана көмүс атлаһар ордукту эбэтэр ол электроника өчө электроника ордук диэн таанда. Ол да кыллыбаты буолуо дии холору үрдэһэн. Көмүһү диэн ювелирное изделие да? Ото билем эбэтэр слиток. Слитогынан слитогынан билигин урунан тахаамай көмүс сахсан турар кэмэ. Онон бу күннэргэ мен барыс бербете буолла. Аңардас билин грамма 4 мөһө курдук дии. Ити көрөөччүлэрбит ыйыталлар дии WhatsApp-ка итиннэ эмиэ холобура түмүк курдук эттэххэ бааннар ити тоҕо үбү нэһилиэнньэни үп туһунан билиги үөрэппэттэрий диэн финансовая грамотность диэн өйдөбүлгэ. То бааннарга оннук туохтарга баан барыска үлэлиир тэрилтэ буоллаҕа дии. Киниэхэ бэһэнэһигэр оннук суох. Бааннар үөрэтии уохтаахтар. Оттон государство үөрэтэ сатыыр быһыылаах. Министерство финансов эмиэ туонна Тугунан наар маннык ол бу тугунан үлүһүйэр дьоннор наар бааллар. Пирамиданан, азартный оонньуу курдук эбэһээт кыттар дьоннор баар буолаллар. Уонна сатыыр дьоннор үөскээбиттэр быһыылаах. Сатаан ону туһанар. Аа, туһанар дьоннор. Хайара контингент бар быһыылаах. Аҕыйах аҕыйах тин булуодаттан. Оттон ити пирамида диэн кырдьык кутталлаах бу биһиэхэ блин ордук чуолаан хаха дьонугар хадда эрэ ити хаччыны үлүннэрии ити тема эмиэ күүскэ турар. Итиннэн туу билиҥ эти эксперт быһыытынан көрдөххүнэ. То биһиннэре бастан ону это блин интернет үйэтэ буолла дии. Туох база данных ол бастатан туран ол государство контроллаһар тэрилтэтэ буоллаҕына кини регистрациялаах буолуохтаах. Уонна реестр центрального банка киириэхтээх. Оччоҕуна государство хонтуруоллаһар. Онтон онно киирбэтэх тэрилтэ буолан бэйэн дьыалан. На свой страх и риск диэбиккэ дылы. Киирбэттэр ордук диэн буолла дии. Киирбэттэр ордук буолла дии. Киирбэттэр ордук. Онно билигин оттон арааһынай криптовалютанан иҥинэн албас элбээн иһэр буолла дии. Олох айдарыныгар аны пирамиданан дьарыктанааччыларын бастаан эрдэлээн иһэллэр. Хокуон ылыныытыттан иҥин кинилэр арый эрдэ баран иһэллэр. Онно харахтаах буолар ордук диэн этиэхтэн. Харахтаах буолар ордук. Биһа халарга азартнай киһи элбэх баайы. Былыргата хааттыһыттарыҥ баалар үһү диэн кэпсээн буолааччы дии. Оннук курдук буолуон. Оччоҕуна ичи солкуобай хамныыр кэмигэр дьон тугун нехтай тугар атлаһанар да бите хаччыны уран уруктаах ту. Тым билигин ол нэһилиэнньэ хаччыта диэн нэһилиэнньэ принцип иһин хаччылаах олугур биһиэхэ билигин потребность потребление таһыма кыччаан турар. Хайын биир да ыһыахха сылдьыбаты быйда. Билигин урка тылдар билигин үс түөрт ыһыахха сылдьан аҕалаан-мэҕэлээн билигин дьаһалайан үлээн үбэ хаччыта улахан. Быйыл хаха эрэ хаамай элбэх потреблениетын кыччаппыт үһү Москва кэнниттэн. Быһыл аҥардааҕа тугунан отчетунан 9 ыйдаах тахсар дик потребительскай туох таһым кыччаан турар. А так былаана атылаһар туора былааннаах буолтарына атылаһыахха наада. Онтон арааһынайы били туох диэн принцип бар дии. Яйца в одну корзину бииргэ хаалыахтааххын диэн, хас да уурталыахтааххын диэн. Доллары, евроны диэбит курдук. Да, оннук курдук холкуобай эмиэ да. Оннуттан билигин хаҥа ньыма, это хаҥа туох принцип валюта биржа кыттыы болар дии. Акция тэрилтэрин тэрилтэ акциятын атаһыыта. Билигин Московская биржа бу билигин кризис диэҥҥэ курдук киирэн олордохпутуна туга үрдү турар индексэ. Ота атлаһаллар. Аны омуктар атласпаттар. Ота нэһилиэнньэ атлаһар буолбут. Акцияны. Итинник акцияны, инвестицияны ити хамсыыр баайынан барар ордуктуу, хамсаабат баайылар ордуктуу. Кыллар булан икки өттүттэн бар буолуохтаах Хамсыырын даҕаны туһанарылар, хамсаабат баайын да Оны билин акциянан бардылар, онно эти облигация государство били иэс ылар диби бат, онно эмиэ атлаһаллар ди. Олор эн атлаһыаххын сөп. Сбербанынан киирэн, бүгүн хасынарга облигация атлаһыаххын сөп, эбэтэр туох хайра тэрилтэ акциятын. Газпром булбатах, бар Газпром ылыаххын сөп, Сбербанктан да ылыаххын сөп. Ханнык тэрилтэлэр бааллар элбэх буолуну. Кини сүдү үөрэтиэххэ уонна ырытан баран. Ол байтан очону хамсаабат бай булан туган акция. Онтон хыната тахсарыттан дохуот ылаҕын уонна дивиденд кирдэҕинэ эмиэ ылаҕын сөп. Ону ол били үөрэтэллэринэн сыана түһэр кэмигэр тахсыахта киириэхтээххин. Акция хыната түһэр, абаал иҥ кэмигэр сөп. Ону билигин туох экономика уустуктаах манна акциялар түспэтилэр, били наһаалаллар. Россия нэһилиэнньэтэ онну уураһын эрэр. Били бааҥҥа бырыһыан кыччаабыта дии депозит кэннэ, уруу, баан уурутун кэннэ. Ону ити акция бардылар биржаны. Элбэх хаччы барда, нэһилиэнньэ хаччыта барда. Чэ уонна түмүк курдук ычча Афанасий Афанасьевич, бу дьоҥҥо билигин бу маннык бу валютабыт үрдээн турар кэмигэр итиэннэ маннык бу дефолт буолар да буолбат дуо диэн сабаҕалыы сылдьар кэмнэрбитигэр тугу сүбэлиэҥ этэй? Түмүк курдук эттэххэ. Ханааны түһэримиэххэ уонна маннык суоттаан арыычча туохтуохха хамсаныахха буолла дии. Ажиотажнай спроска киирбэккэ. Уонна ол бу Оны легальнай инструменнарга сылдьыахха наада. Легальнай государство контроллуур туохтарыгар, сфератыгар сылдьыахха наада, эйгэтигэр сылдьыахха наада. Арааһынай авантюрнай этиилэр күрэйэн тахсыахтара, 200 бырыһыан диэхтэрэ, 105 бырыһыан бириэхтэрэ. Ый аҥарынан икки сүүһү бириэхпит диэтилэр. Энник баар үөскээччи мүччүргэннээх кэмҥэ сразу үөскүөҕэ. Өссө аҕыйах хонугунан истэрбит буолуоннуктара. Бастакыларга биэриэхтэрэ. Мэҥиэ быһыытынан. Афанасий Афанасьевич, махтал бүгүн бу кэлэҥҥин ити курдук биһиэхэ этэргэ быһааран биэрбиккэр, онуттан барыта тэҥҥэр буолар баҕар махтал. Күнү доҕоттор, аны билигин кылгас тохтобулга барыахха реклама кэнниттэн биһиги бу офсена хаччыны хатан туһаныыга итиэннэ ити Афанасий Афанасьевич эппитин курдук пирамидаларга итинник туохтарга киирэн биэрбэт туһугар Уйулҕа үөрэхтээҕэ тугу сүбэлиирий, ону болҕойуохпут. Биһигини бииргэ буолуҥ. Алтынньы 15 күнүгэр Көмүс түгэн диэн ааттаах онлайн-проекка күүтэбит. Бу купоннарынан оонньонуохтара мотоцикл, снегоход, трактор Сентай, икки массыына, коттедж уонна да атын 200 сыаналаах бириистэр. Көмүс күһүн түгэнин куттарыма! Не оставляйте детей без присмотра. Храните спички и зажигалки в безопасном месте, недоступном для маленьких детей. Необходимо обеспечить доступ к ключам от запертых дверей на случай эвакуации при пожаре. При пожаре звоните 101. Самый лучший магазин, да еще и не один. На качество акцент. Светофор. Магазин низких цен. Бу курдук араас санаалаах дьон бааллар биһиги көрөөччүлэрбит ити курдук оттон санааларын өссө биһистэн иһиэхпит араас дьон санаатын истиэхпит этэ диэн акцияны тэрилтэттэн эмиэ ылар туһунан интириэһиргииллэр эбит итиэннэ сахаҕа миллиардердэр тоҕо суохтарый диэн эмиэ этэллэр эбит онон онно дьулуһуохтаах булак үлэлээтэххэ хамнаатахха эрэ ыйны хаччы кэлэр уолу. Оттон кырдьык билигин бу маннык балаһыанньа үөскээн турар кэмигэр биллэн турар киһи уйулҕатын кытта эмиэ сөпкө бу харчын сөпкө туһаныы ыкса ситимнээх ыксаллаах быһыыга-майгыга киһи сыыһа-халты туттунуутун суола эмиэ баар буолуон сөп итиэннэ ити эттибит холобур саха дьонун наһаа азаартаахпыт итиэннэ пирамидаларга итинник били улахан суумманы бу билигин эһиэхэ төннөрүөхтэрэ диэн этэллэригэр хаддары түргэнник ылынабыт. Онтон биһи хайдах харыстаныахтаахпытый? Онуоха уйулҕа үөрэхтээҕин сүбэтин итиннэ истэр тоҕоостоох. Билигин болҕойон истэргитиэр ыҥырабыт. Бүгүн биһиги ыччат уонна дьиэ кэргэн өйөбүлүн киинин директорын солбуйааччы уйулҕа билимин кандидата Наталья Левсееваны кытта сибээскэ тахсаммыт кэпсэтиэхпит. Наталья Дмитриевна, сибээскэ бааргын үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн Ити эрдэ РПП курдук экономика кризиһэ дьон маассабай санаатыгар дьайар диэҥҥэ эн уйулҕа үөрэхтээн быһыытынан сөбүлэһиэххин сөп да? Сөбүлэһэн итиннэ сүрдээх элбэх чинчиилэр оҥоһуллубуттара. Биһиэхэ олорор Россия Улаатыннарыҥ арас булаас. 91 сылтан государственный устройство ыйыытыттан 98 сыллаах дефолт дьоҥҥо дьайыытын улахан дьаһайда чинчиилэр оҥоһуллубуттар. Ол түмүгэр буоллаҕына тиигэ кэлбиттэрэ. Бу экономическай уларыйыы тутатына киһи уйулҕатыгар улахан охсууну оҥорбот. Улахан охсуу буолар киһи буоллаҕына кэнники ханнык эмэ кэм ааспытын кэнниттэн дьон ол иһин холобур бу билигин биһи өссө үчүгэйдик сылдьабыт. Онтон дьэ өйдөөн-төйдөөн дьэ уйулҕабытыгар дьэ төбөбүтүгэр киллэрэрбит это хас эрэ сылынан буолуохтаах. Оччо биһи онно ол хаччы боппуруон баарсарга этэргэ ылы бэлэмэ хоқпут диэн таҕын дитята. Суох, туох дьэ Киһи холобур олоҕор уларыы була материальный вопрос кэллэҕинэ аан бастаан буоллаҕына киһи потребность выживания ол эрэ туһунан таккуйдуугун. Онтон дьэ олоҕун уоскуйбутун кэнниттэн дьэ анализтаан ырытан көрөҕүн, онтон дьэ улахан охсуу тахсар. Холобур охсуу таххар бу 1991-98 сыллаах улахан экономическай уларыйыылар да туохха тахсыбыттара диye. Арыгылааһыҥҥа, холобур, ити уйулҕа уларыйыыта. Арахсыы элбээһинигэр, суицид элбээһинигэр, итинник улахан уларыйыылары мин этэбин да. Онтон бу хас биирдии киһи толкуйдуура, олоххо толкуйдуура диэн ити бу процесс была, күннээҕи процесс. От ити эһиэхэ холобура тэрилтэҕитигэр били чинчийиититтэн көрдөххө эһиэхэ иһин бир кэлэр буоллахтара дии кыһалҕалаах дьон онно кэллэхтэринэ бу харчы кыһалҕата ханнык миэстэҕэ турарый? Кэлэр кэпсиир киһиэхэ. Бүтэһик миэстэлэргэ. Бүтэһик? Ол, да, бүтэһик миэстэлэргэ онно олох уларыйбат. Тоҕо диэтэххинэ, чэ биһиэхэ холобур биоһунча туох баар һэ маннык темалар баар буоллахтара дии арахсыы, үлэ талыы, үөрэх талыы игин диэн һэ. Ол оннук биоһунтан тахса тема баар, ол темаҕа кини буолан где-то чэ биоһону сиин буолуо. Бүтэһик туохтарга сылдьар. Тоҕотун этэр буоллахпына, биһиэхэ холобур уйулҕа киинигэр дьон уйулҕа боппуруоһунан кэлэр. Ким да хаччым суох буолла диэн кэлбэт. Биһи хаччы суох буолбутун ол тугун кытта үлэлиибит. Онтон туох чахабый? Последствиятын кытта нууччалыыта да. Холобур, арыгы да хаччыта суох буолан дьон ыктаран арыгыга, хаччыта суох буолан ыктаран дьон доруобуйатыгар оҕустарыан син. Хэп ону быраастар диагноз сатаан туруорбаттар. Хаччыта суох буолан ыал арахсыан син, өйдөспөт буолуон син, оҕону иитии боппуруоһа ыарахыан син. Чэ, холобур, биһи итинник вопрос, психологическай вопростарбыт уйулҕа вопростарыгар холобур дьон кэлэллэр. Ол аата холобура мин кредиттээхпин, мин маннык иэстээхпин диэн кэлбэттэр. Хоох, оннук буоллаҕына кинилэр дьэ бу мин мааҕын эппитим курдук киһи дьинник туохха буоллаҕына бэйэтин ол боппуруоһун мин боппуруоһун быһаара барар хаччы аас үөл да иэс төлөөһүнэ онтон ол кэнниттэн биирдэ дьэ онтон өйдөөн уоскуйан баран ситуациятын быһааран баран кэлэр. Оттон дьон тоҕо инник пирамидаларга киирэрий? Дьиҥинэн оттон пирамида киирии иһин биир ханан эрэ сууллуохтааҕа биллэр дии, өйдүүллэр, ону өйдүү-өйдүү иһин биир киирэллэр. Аха, то хас биирдии киһи туох чахаһабый? Во-первых, бу эһэ кэпсэтэргэ курдук пирамида буоллаҕына кризис кэмигэр элбиир. Холобур, экономически стабильнай обществоҕа холобур чинчиилэр тиллэринэн пирамида аҕыйах. Дии. Һэ, уонна онно буоллаҕына дьэ ол бэйэтэ оннук характерынан хөп түбэһэр дьоннор сылдьаллар да. Онтон кризис түргэнник уларыйыы кэмигэр буоллаҕына киһи барыта оннук охсуллан син. Бу буолар холобур биир төрүөтүнэн ба киһи айылҕатыгар сытар. Киһи буоллаҕына туохха эрэ иһин биир эрэниэн, туохха эрэ күүс тирэҕириэн баҕарар. Ол биһи айылҕабыт. Һэ? Туох аһа ол иһин былаана улахан уларыйыы кэмигэр былаана ити итэҕэйэр, итэҕэйиэн баҕарар санаабыт күүһүрэн киирэн барар. Ол иһин дьэ ол быыһыгар эмиэ пирамидаларга, то есть билбэт дьоннорбутугар итэҕэйэбит, онно киирэн хаалыахпытын син. Онно онтон а так глобально ити мааҕын өссө эппитим дии маны ханнык эрэ сорох характердара барсар дьоннор итинник киирэллэр диэн. Ити буоллаҕына олох ыкса сибээстээх киһи өйүн-санаатын сайдыытын кытта. Аһа. Холобур, интеллектуально үчүгдүк хитэ хайдыбатах буоллаххына дииллэрсэ. Холобур, анализтаан, ырытан көрөр иһин дьоҕурун наһаа хайдыбат буоллаҕына, оччоҕуна эйигин түргэнник итэҕэтэллэр. Ол иһин буолна холобур Бэйэҥ ырытан анализтан көрүөхтээх. Аха. Да, бу бу буоллаҕына хоччута суох, истэргэ, конечно, да. Гынан баран холодильник баар кырдьык факт. Холобур, интеллеги кытта күүстээх эбэстээх диэн. Ото итинник ол угайыыларга ордук сааһыттан хаччах бар динне. Эдэрдэр киирэн биэрэллэр дуу, аҕам хаста дьон киирэллэр дуу? Ото ти туох мошенничество араас ханнык көрүҥүттэн буоллаҕа дии. Холобур, боростуой баай схемалаха, холобур, боростуой баай пирамидалар баар буолуохтарын син. Өйдөөх баҕайы киһи атаан били таайбат пирамидата баар буолуон син да. Холобур, боростуой баҕайыга бу кырдьаҕас дьон тоҕо элбэхтэ киирэрий диэти үксүн оннук истээччибитчи. Биһиги тоҕо диэтэххинэ, кырдьаҕас киһи сааһыран истэҕин аайы кини буола били кыаҕа кыччаан иһэр ресурсата. Ол иһин итэҕэйиэн күүһүрүөн баҕарар ханаата күүһүрэн иһэр, ону дьоҥҥо итэҕэйэрэ улаатан иһэр. Оҕо курдук кини эмиэ. Оҕо эмиэ кыаҕа кыра буола, улахан дьоҥҥо итэҕэйэр. Кырдьаҕас киһини эмиэ кыаҕа кыччаан иһэр да, күүһэ, уоҕа үлэлиир, хамнаһа да ол кыччаан киирэн барар. Ол иһин кини эмиэ дьоҥҥо итэҕэйиэн баҕарар санаата күүһүрэн киирэн барар. Наталья Дмитриевна, итиннэ опсайынан хайдах туох эмит көмөлөһөр инструмент бар да итинник ньыма, итинник угаайыгы киирэн биэрбэт туһугар хайдах харыстаныахтаахпытый? Бастатан туран, инник угаайа киирэргэ холор хаччыны кытта сыһыаны решениены, да, вот ылыныыны түргэнник тутатына ылыахтааххын. Хайаан даҕаны хонон туруохтааххын. Сөп? Үс да тыһыынча буоллун, уон да тыһыынча, сүүс да тыһыынча буоллун. Сөп? Хаччы аата хаччы, хара көлөһөммүтүнэн кинини биһи өлөрөр буоллахпыт дии. Үһүс, иккис сэбиэт буолар хаччы боппуруоһун ылынар буоллахха эн соҕотох ылынарын туох уопсай хартыынаны көрүмүөххүн син. Ол иһин кырата үс киһини кытта сүбэлэһиэххэ наада. Ол онтон сүбэлэһэр киһин биир киһин холобур дьиэ кэргэнин там оҕон буолуон син, кэргэнин буолуон син да бу аһаҕастык хатаан этинэр киһин. Иккис киһим буоллаҕына, чэ бу дьиэ кэргэнин бэйэн убаастыыр киһин, холобур бу чэ үчүгэй үлэлээх киһи буолуон дуу, эбэтэр оттомноох киһи дуу эн токуйгунан. Ону үһүс киһи буоллаҕына, соччо билбэт киһин. Тоҕотун этэ тоҕо диэтэххинэ биһи дьиэ кэргэммитин кытта уонна доҕотторбутун кытта бары бииргэ токуйдуур буолан киирэн барабыт. Наһаа били чугастык өр кэмҥэ сырыттахпытына. Ааһа, хыстан хаалабыт. Онтон буоллаҕына туора киһи буоллаҕына көрүүтэ атын буолуон син. Холобур, хаччыга инньэ холобур туох эмит этии киирдэҕинэ, холобур үс киһини кытта хайаан сөбүлэһэн көрүөххэ иһин. Һэп. Уонна буоллаҕына, оттон онно үһүс бырыһыан диэн буоллаҕына, оттон Киһи барыта этэр, бесплатный сыр в мышеловке нууччалыыта. Хаччы харах көлөһүнэн кэлиэхтээх, кырдьык оннук. Киһи үлэлээн ылбыт хаччытынан оччо астынар. Онтон ханна эрэ кимиэхэ эрэ биэрэн баран дьыбааҥҥар сытан баран үс хонугунан дуу, үс ыйынан дуу хаччы кэлбитэ ол астыга суох. Үлэ үөрүүтүн билбэккин диэн. Оннук. Онон тиргэлы били тылынан киирбит холургунан тахсар диэбит курдук эмиэ өйдөбүл өйдүөххэ сөп буллаҕа дии. Оннук оннук ааһа. Олон били Чэпчэкитик кэлбит чэпчэкитик барар ааһа. Сөп онон Наталья Дмитриевна дьэ бу курдук сүбэҥ амаҥ иһин махтанабын. Эмиэ үгүлүүр үгүс үбү диэххэ элбэх хаччыны баҕарабын эйиэхэ. Махтал. Махтал эйиэхэ эмиэ. Махтал. Күнү көрөөччүлэрбит билигин ити курдук оттон уйулҕа үөрэхтээхтэрэ тугу сүбэлииллэрин иһиттибит. Онон хаччы боппуруоһугар быһаарса булахпына биһиги үс киһини кытта сүбэлиэхтээхпит. Оҕоҕун кытта, дьиэ кэргэн иһигэр, бэйэн чугас киһин кытта уонна чугас доҕоргун кытта буолуон сөп уонна саамай сүрүн улаханнык билбэт киһин кытта эмиэ кэстиэхтээх эбиккит. Ол бу биһиги хаччыны кытта быһаарсыыбытыгар эмиэ улахан көмө буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит билигин бу хаччы тиэмэтин манан түмүктүөххэ, оттон ити эһиги WhatsApp-ка суруйбуккутун барытын биһиги көрөбүт уонна ити эһиги интэриэһиргит тиэмэлэргитигэр ити акция буолун, тэрилтэлэртэн инвестиция буолун, ити боппуруостарга биһиги кэлэр биэрлэрбитигэр эмиэ хайаан даҕаны кэмиттэн кэмигэр сөп түбэһиннэриммит көрөн ырытан иһиэхпит. Онтон биһиги кылгас тохтобул кэнниттэн дьэ бу термометр диэн оскуола оҕолоругар туох сардаҥалары таһаарарый, доруобуйаҕа төһө буортулааҕый ол туһунан кэпсиэхпит. Биһини бииргэ буолуҥ. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Пожар всегда возникает внезапно, поэтому знать, как действовать, должен каждый. Сообщите по телефону 01 с мобильного 101. Закройте все окна и двери. Соблюдайте спокойствие и не паникуйте. Пандемия олохпутугар араас ирдэбиллэри киллэрдэ, холобура бары тэрилтэлэргэ үөрэх кыһаларыгар киһи температурата кэмэйдэниэхтээх, бактериялары, вирустары өлөрөр тэриллэр туттуллуохтаахтар ити ирдэбил быһыытынан. Оттон сорох дьон бу тэриллэргэ сарбаҕалаабыт эбит. Онон нэһилиэнньэни кырдыгар информация улаханнык киэҥник тарҕанан эмиэ долгутууну таһаарда. Ити термометр бу тупсайынан киһиэхэ туох сардаҥалары үөскэтэри, итиэннэ доруобуйаҕа төһө кутталлааҕый, ити кварц диэн ити араас били лампалары холбуурбут, ити вирустары өлөрөр рециркуляторбут игин барыта туох доруобуйаҕа буортулаахтарый диэн интэриэһиргэтэр уонна нэһилиэнньэни икки гына хайыппыт эбит. Этэргэ дылы, онон бу туһунан кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Билигин биһиги кэпсэтиибитигэр Румянцева Анна Николаевна кыттыһар. Анна Николаевна Саха Республикатыгар Роспотребнадзор салалтатын санитарнай хонтуруолга, лицензиялааһыҥҥа уонна регистрацияҕа салаатын начальнига буолар. Анна Николаевна үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Тутатына итиги кирэбит. Бу үөрэх кыһаларыгар ити термометрдары эмиэ тутталлар, оскуола оҕолоро хас биирдии оҕонуттан маннык бэрэбиэркэлииллэр. Ити контага суох термометрдар киһи доруобуйаларыгар дьайаллар дуо диэнтэн хаалыахха. Контага суох термометр. Киһиэхэ дьылҕат диэххэ сөп, тоҕо диэтэххинэ бу ыраахтан туттуллар тэриллэр. Билигин биһи уже цифровой үйэ көһөн эрэбит, ол иһин ртутнай урукку курдук термометрдар биһиэхэ соччо наада суох буолан эрэллэр. Тоҕо диэтэххэ кинилэр эбэһээтинэ хас туттуу кэнниттэн дезинфекцияланыахтаахтар уонна опасный отход буоларын туһунан бары билэргит буолуо. Ол иһин бу маннык тэриллэри туттабыт билигин. Ити термометрияны өйдөөбөттөр буолар улахан элбэх киһи тоҕо диэтэххэ туох диэн вопростар киирэллэр эбит. Холобура, үөрэҕэ, медицинскэй үөрэҕэ суох киһи инник манипуляцияны оҥорор дуо диэн темаҕа холобура Бар бар. итинник мероприятие биһиэхэ түргэнник уонна улахан дьайыыта суох оҕолорго элбэх киһини көрүөххэ сөп түргэнник ол иһин итинник мэрэйдээһин наадалаах диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ билигин биһи бары сылбыт буолар ыалдьыбыт оҕону киккиллэриэ суохтаахпыт. Оскуолаҕа даҕаны, детсадка даҕаны ол иһин төһө элбэх оҕону биһи аһарарбытын билэҕит. Холобура күҥҥэ 200 оҕо детсадка сылдьар, онно тыһыынчаттан тахса оҕо үөрэнэ киирэр. Куоракка холобур да биһиэхэ Дьокуускайга ол иһин ити олус туһалаах дьыала диэххэ наада. Аха, от ити эн эттиҥ дьэ улахан дьайыыта суох диэн. Ол аата кыра да буоллар дьайыы бар да ол аата. Основной дух диэн принцип работы буоллаҕа дии этого инструмента, скажем так, да, термометра буоллаҕа дии. Кини ханнык баҕар тэрил уопсайынан тугу ааһар буоллаҕа дии сертификацияны, декларированиены дии. Ол иһин туох диэххэ наада. Холобур, ити биһи оскуолабытыгар туттуллар тэриллэр барыта декларациялаахтар. Биһи холобур, ити тепловизоры да докумуонун көрдүбүт, ыламмыт. Ол дьиҥнээхтик Росаккредитацияны ааспыт тэрил буолар. Ол иһин дьайыыта суох диэххэ сөп соҕуһун киһиэхэ. Туох баар нуормаҕа эппиэттиир. Аха, билигин ити төрөппүттэр биһиэхэ элбэх киһи суруйан эрэр сөп уонна итиннэ төрөппүт сөбүлэҥин эмиэ ылыахтаахтар этэ дииллэр. Ити төһө оруннааҕый санаабар? Төрөппүт сөбүлэҥэ манна наада суох, тоҕо диэтэххинэ вмешательство диэн буолар да, медицинское вмешательство диэн буолбат, тоҕо диэтэххэ киһи тириитин иҥин алдьаппакка эрэ хаан иҥин курдук холобур ылбаппыт. Ол иһин бесконтактнай буоллаҕа дии. Ото ол иһин төрөппүт сөбүлэһиитин аата суох онно. Ото ити инфракыһыл сардаҥалар, ити инфракрасный диэн булла, дьону биһи сахалыы ити инфракыһыл диибит, ону инфракрасный сардаҥалар осынан радиоактивнай дьайыылаахтар диэн киһи олох чолкай эппэт. Өйдүөххэ наада, осынан манна физика курсун барып ааспыккыт болуо диэн улахан дьоннор эмиэ билэллэрэ болуо. Инфракрасное излучение диэн радиация буолбатах. То есть туох баар тыыннаах барыта излучениены оҥорор, осынан ону просто мэрэгдиир буоллахтара дии. Ол радиациялаах эҥин диэн олохтооҕуна сыыһа өйдөбүл. Радиация диэн холобура атын прибордарынан мэридинэр. Оттон бу билигин ити санитар... излучениены, гамма-излучениены били туохтар бааллар диэтэн как пример туох диэххэ сөп. Быраастар бааллар дии били рентген быраастара дии. Кинилэр буоллаҕына халааттарыгар туохта аппарааттаахтар называется он дозиметр диэн. Онон мэридиир холобура. Вот термометрга охтоон сыһыана суох. Онтон ити термометры буллаҕына туох уратылааҕый? Били ити классическай ртуттаах холобур ити термометрбытыттан кини туоми уратылаах туһуохту? Уратылаах туой таххана булаана ртуть атыннык дит хайыр үлэлиир буоллаҕа дии. Ити булаана биһи туттар бесконтактныйдарбы булаана кинилэр түргэнник уонна четкое измерениени биэрэллэр. Орто ртутный булаана как золотой стандарт буолар. Туой тахха кини иһин өр соҕус хайыан наада, где-то 2-3 мүнүүтэ курдук четкай туох биэрэр даннай. Оттон ити булааны инфракрасный холобура туохпут биһиэхэ 2-3 секундэни хөп оҥорор уже. Көрөр оччоҕуна ити ыйытыыга манна даҕата маннык ыйытыы бар хэп көрөөччүттэн. Ити маҕаһыыҥҥа киирдэхпинэ термометрин мээрэйдээтэхтэринэ 32 градус буолар дии ити хайдаҕый диэн. Ол аата кини сөпкө туппат буоллаҕа дии да? 32 градус диэн хайдах эрэ сыыһа диэххэ сөп. Тоҕо этэххэ буоллаҕына, инструкцияны үчүгэйдик ааҕыахха наада. Осунун баҕар сыыһа мэрэйдииллэрэ буолуо. Тоҕо этэххинэ, хас киһини мээрэйдээн бараҥҥын кыратык тутуохтааххын мээнэ как бы вообще не использовать да. Тоҕо этэххэ буоллаҕына перерыв паар буолуохтаах. Хас мүнүүтэ? Чохлобура бу биир киһини мэрэдээтин дии, онтон чэпримиэн 30 секүндэ иин диэбит курдук буолар. Туга инструкциятын үчүгэйдик ааҕыаххаан баҕар сыыһа хайыыллара буолуо. Ол иһин сыыһа көрдөрүүнү биэриэн сөп. Уонна мэрэйдээһиҥҥэ эмиэ сөпкө мэрэйдиэххэ наада. Холобур эти булаана арый ыраахтан хайыахтарын сөп. Ол эмиэ сыыһа биэрэ буолар оччоҕуна. Или таһдьыттан киирбит киһини холобура сразу мэддэтэхэ эмиэ кыра буола температуран. Ата иһирдибилгит хайдаҕа ити хаһааҥҥа диэри туттуллуохтааҕый уонна сенен ирдэбил хайдаҕа ити термометр туттуллуутар? Термометр туттуллуута оттон сенен бу ограничительная мера баарын тухары буолуо диһаныым, онуонна то кэники вирусная инфекция осенен наһаа элбээн эрэр. Оны биһи олохпутугар чөпчү киирэрэ буолуо диһаныыбын итинник мера. Анна Николаевна, ити билигин санитарный эпидемиологический ирдэбил быһыытынан ким диэн били рекон ким диэн театр баһалыста? Рециркулятор. Рециркулятор буот ити кетен қалды. Ити опциянан туа жайылақ теме бу биһиги тыына хаджар салгыммытыгар. Рециркулятор кини дьиҥнээхтик сертифицированный үчүгэй буола туох да дьайыыта суох. Кини икки типтаах буолар, то есть закрытого уонна открытого типа диэн. Закрытого типа буоллаҕына он киһи баарыгар киһи суоҕа туттуллар диэн дуохтаах отон арахсыылардаах. Вот. Онон биһи оскуолага холобура үчү рециркулятордар иһин туруордубут тиһаныыбын исходя из площади кабинета иһин холобура туох даҕаны эмиэ куһаан дьайыыны оҥорбот диэн бигэ эрэллээхпит. Аха. Анна Николаевна, бу көрөөччүлэр бит ыйытыыларыгар кыртык тохтуу түһүөххэ эрэ, бу миэнэ 32 буолар сүүскэ, илиигэ 36 тоҕо араастаһарый диэн. Түргэн хоһуста хоруйдатылыаххара. Отон осынан температура киһи этигэр хааныгар атыннык көрдөрөр. Холобура биһи температураны араас-араас сиргэ мээдэхпитин сөп. Холобур илиибитигэр, төбөбүтүгэр, эбэтэр даже кулгаахха, эбэтэр даже ректально да, ол иһин онно разная температура вообще норма. Ону по-разному болор булаа диптон атыннык араас-араастык болор. Эти Булгуччу барыта 36,6 буолуохтаах полностью. Отон оҕоҕо дьайыыта олох куһаҕан диэн эми көрөөччүлэр суруйаллар эбит. Сэбити төрөппүттэр сааһыттан тутулуга суох буолар да итиннэ термометрны мэрийдииргэ хас эр сааһыгар диэри диэн игин диэн хуохта. Хас даҕан сааһыгар диэн мин оннук ограничение по крайней мере билбэппин. Суох. Уонна чугастан туттахха, тэйиччиттэн туттахха олох атыны көрдөрөр дииллэр эбит. Ото эмме этэбин дите инструкциятын үчүгэйдик үчүгэйдик ааҕыаххана тоҕо этэххэ наһаа ыраахтан кыннахана эмиэ сыыһар буоллаҕа дии аппарат эн холобура давление мэрэ не будешь же на 2, на, на 2 метра разницу-то делать. Тоже это надо понимать была син бир. Өйдөххө надо, ол иһин сөпкө туттуохха надо осаны буттерили. Ол иһин үчүгэйдик инструкцияны ааҕан, үөрэтэн, чинчийэн баран үчүгэйдик сөпкө хайыахха надо буллаҕа дии. Оскуолалар детсадтар бэйэлэрэ тылаһаллар да эти термометры? Оскуолалар детсадтар оттон хайдах хайда баһарыахха сөбүй? Араас-араас эмиэ сөп. Сорохтор була бэйэрэ ылбыттара, били аан бастаан хайааннар, үлэлээннэр, десаттар бааллара дии, били дежурные диэн детские сады. Онно бэйэлэрэ хайаабыттара, онно билигин былаана единые поставки были Министерство образования. Уонна районнар эмиэ бэйэлэрэ хайаабыттар эмиэ бюджеттарытын. Аны ити холобура көрдөххө аптекаттан ураты хаһаайыстыбаны маҕаһыыннарга эмиэ атыланаллар эбит итинник термометрдар. Оччоҕуна мен хантан ыларым ордугуй маҕаһыынтан көннөрү маҕаһыынтан ыларым үчүгэй аптекаттан ыларым үчүгэй Оттон маннык киэтэххэ хантан да ыларгытын иһин эһэ сертификат ыйытыаххытын наада или декларация. Это, конечно, аптекаҕа ылар ордук буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, фармацевтическая организация все-таки контроллара арый үрдүк, чем хозяйственный маҕаһыыннааҕар. Оттон эһиги тиэнэ кыахтаахха холобур бу Россия иһигэр киирбит термометр барыта сертификациялаах диэн этиэххэ сөп да? Эбэтэр атын эмиэ кэлиэн сөп Сертификата суох эмиэ кэлин сөп дуо? Оттон оннук сертификата суох кэлэрэ кэлэри кэлбэтин мин кыайан маннык этэр кыаҕым суох. Ол гынан баран Анна бирибекке барбат. Просьбу хайдары наһаа дьиэбэ сөп то это все равно что спросить, например, телевизор сертификатным или без него диэби курдук холобура. А, то эти холобура телевизор уонна термометрин атын атын буллаҕа дии. Холобура доруобуйаҕа туһалааҕын итиэннэ. Тугун. Границаны бит тугун ааһар буоллаҕа дии, син биир. Ол границаны ааһарыгар кини докумуоннаах буолуохтаах ханнык баҕар аппарат. Сөп, өйдөөтүм аха. Аны туран булааны ити рециркуляторбыт дьайыыларын Ахан Николаевна, рециркулятор дьайыытыгар киирдэххэ итиннэ хайдах быһалаахта холбонуохтааҕый? Оҕо кылаастан тахсан барбытын кэннэ холбонуохтаах дуо? Эбэтэр холбонон, онон аттынан холбонон туранан оҕо аттынан ааһыан сылдьыан сөп дуо? Биһиги билигин холобура оскуолаҕа оҕо баарыгар үлэлиир хайаабыт ыйаабыт тоойдахабылаана кини оннук технологическай цикла оннук именно оҕо баарыгар үлэлиир тоойдахабылаана кини оҕо таҕыстаҕын үлэлээтэҕинэ өр баай хайан үлэлиэн наадано ыраастыыра өр баҕайы буоллаҕа дии ол иһин постоянно мыннык ыраасты турар. Оччоҕуна оҕоҕо онтон туох да дьайыы суох. О, дьайыыта суох. Аты улуустарга хайдаҕый? Хааччыллыы ити өттүнэн рециркулятор ол Улуустарга тон эмиэ үлэ ааспыта, улахан үлэ ааспыта. Министерство образования барытын суоттаабыта уонна хайаабыта. Уопсайынан элбэх баҕайы рециркулятор кытта тиийдэ. Холобура, северный районнарга, хоту уопсайынан элбэх үлэ барда. Ол иһин оскуола аайы итинник рециркулятор баар буолуохтаах. Тоойдоххо биир эмэ тоҕо холобура ыарыйдаҕына, билигин карантин иин болор буоллаҕа дии, ол иһин аҕыйах оҕо ыарыйдыттан туһун диэн онтон хайыыбыт оннук основном баар буолуохтаах диэн. Салгын ыраастааһына аан бастакы условие, потому что ити ыарыыбыт респираторный ыарыы, киһиттэн киһиэхэ түгэн баатык бэриллэр, ол иһин оннук. Аха, Анна Николаевна, элбэх пай киһи маннык суруйар. Бу күн аайы оҕолорго термометр туттар сыыһа диэн. Итини эн туох дьаһаныгыный? Оттон ол сынан хайдах сыыһа диэххэ сөбүй? Онно ирдэбил биһиэхэ баар, ону биһи үчүгэй термометры хайыахтаах буолуохпут, туһаныахтаах буолуохпут. Сертифицированная декларациялаах докумуоннаах. Очо боросудук өдөтөххүнэ сертификаттаах көҥүллээх термометрынан туһаннахпытына, кини күн аайы да туһаннахха, күҥҥэ хаста да туһаннахха, доруобуйаҕа туһата буортута суох. Буортута суох. Дьэ, Николаевна, билигин бу көрөөччүлэрбит элбэх киһи эмиэ хуруйарынан даҕаны иһиттэрдэх уонна бу биэrini бэлэмниирбитигэр даҕаны элбэх киһи холобура итиннэ эмиэ араас санаалааҕын да истин турдаахпыт. Инньэ гынан биһиги көрөөччүлэрбитигэр төрөппүттэргэ курдук чуолаан тоһоҕолоон хайдах эрэ сүбэлиир курдук уонна уоскутар курдук туох диэн этиэҥ этэй? Түмүк курдук этэххин. Түмүкпэр этиэм этэ осынан убаастабыллаах төрөппүттэр, оҕолор бу маннык биһи бары биир мераны тутуһуохтаахпыт. Бу термометрия диэн адьахай үчүгэй, түргэн методика ол иһин маннык бу холобура оҕо биир эмэ тоҕо биһиги уже кини оскуолаҕа даҕан дьыссаакка даҕан кэлэрбэппит. Ол иһин бу мантан куттанымыахха наада. Эбэтэр эһиги олох куттанар буоллаххына бэйэҕит дьиэҕитигэр тун бу оскуолаҕа киирэн иннинэ бэйэҕит мэлэдиэххитин сөп олох оннук категорически хайыыр буоллаххытына. Оннук көҥүллэнэр. Отон оннук наһаа көҥүллээхпит гынан баран онтон исключительных случаях олох төрөппүт олох сыыһа хайаабаппын диир буоллаҕына оннук оннукка даҕаны барыахха сөп индивидуально холобура дии. Ол гынан баран то биһи оҕолорбут бары даже мин оҕом бэйэтэ оннук сылдьар оскуолаҕа туох даҕаны улахан дьайыыны мин лично бэйэбэр даҕаны оҕобор даҕаны көрбөппүн. Билигин биһи үлэһиттэр даҕаны бары хас эһиги даҕаны барара билигин буолуо Ханна баҕар үлэҕэ киирдэххинэ эйин мэрэ дииллэр. Ларыбдьыр буоллаххына дьиэлиигин. Ол иһин оннук миэрэ наадалаах. Рециркулятордар буолан эмиэ үчүгэй тэрил биир туттуохпутун наада инньэ олохпутугар уопсайынан тоҕо билигин вируснай ыарыы наһаа элбээтэ ол коронавирус эрэ буолбакка уопсайынан атын даҕаны ыарыы элбэх баар киһиэхэ бэриллэр ол иһин маны эмиэ хайыахха наада туттуохха наада уопсайынан Олус үчүгэй, туһаннаах иһитиннэрии буолла уонна оттон Анна Николаевна эн идэлээх киһи буоларыҥ быһыытынан бу бары ирдэбили тутуһан биһиги бу тэрилтэлэргэ, ол үөрэх кыһаларыгар киирэргэ бу маннык ирдэбили биһи сөпкө сыһыаннаһан уонна сөпкө өйдөөн сылдьарбытын туһугар сөптөөх эппиэттэри биэрдиҥ. Онон эйиэхэ махтанабын, үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Өтө ити биһиэхэ манна көрөөччүбүт эмиэ WhatsApp-ка суруйбут холобура физиктэрин ырыаххыт этэ буллаҕа дии диэн. Мин биллэн турар итини эмиэ учуоттаатыбыт. Онтон биһиги бүгүн санитарнай быраас ичи медицина өттүнэн бары ирдэбил уонна хаачыстыба туһунан сырдатта. Оттон билигин бу ирдэбил инфра кыһыл диэн чиннатын инфракрасный диэххэ дии инфракрасный дыҥалар наука өттүнэн зайыыларын туһунан биһиги эмиэ бу институттары кытта элбэхтик бүгүн кэпсэттибит. Бу күннэргэ уонна оттон бүгүн биһиги биэриибитигэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет теплофизикаҕа уонна теплоэнергетикаҕа кафедра салайааччыта, физико-математика билимин доктора Аял Михайлович Тимофеев биһиэхэ хоруйдуоҕа. Билигин биһиги тутатына киниэхэ киириэххэ уонна дьэ кырдьык бу биһиги күннэтэ туттар термометрбыт оттон биһиги олохпутугар буортутун уонна хайдах туох сардаҥалары таһаарарын кини физик быһыытынан кэпсиэҕэ. Онон кини наука киһитэ быһыытынан нуччалыы тылынан кэпсиэҕэ, онно баалаамаҥ, болҕойон истиэҕин диэн ыҥырабыт. Аян Михайлович, вы на связи, да? Добрый вечер. Да, я вас слушаю. Ага, здравствуйте. Давайте, какие лучи имеют бесконтактный термометр? Давайте это, с этого начинаем. Ну, во-первых, они лучей не имеют, эти термометры. Это приемники излучения внешнего. То есть излучением, источником излучения является ваше тело, например, или окружающее тело. Это всего лишь приемники этого излучения, которые вот потом на экране показывают интенсивность этого излучения, уже выраженную в температуре. Угу. То есть вот эти вот инфракрасные лучи, они опасны ли вообще для здоровья, как наука говорит? Ну, вы живете в океане этого инфракрасного излучения вот, всю жизнь. То есть все тела, которые имеют температуру выше нуля по Кельвину, все излучают излучение, которое в основном вот в наших условиях на Земле является инфракрасным в основном. То есть вот любой предмет, который окружает вас, он испускает электромагнитное излучение вот, длиной волны вот, примерно выше 1 микрона, которое вот называется инфракрасным излучением. Угу. Океан Просто мы его не видим, это излучение, так? Потому что наши органы зрения настроены на другую длину волны, так? Вот. А вот прибор, с помощью прибора мы это излучение можем регистрировать. А вы говорите, это океан лучей, да, вот именно. А тогда вот где можем увидеть вот такие, где такие используются, такие именно лучи? Ну, все зависит от конкретно. Ну, от силы этого сигнала, да, то есть вот если мы, если, допустим, нагреем, допустим, какой-то предмет, вот, то интенсивность излучения вот, инфракрасного от него, оно возрастет и, допустим, уже может служить в качестве этого вот, обогревателя. Вот эти инфракрасные обогреватели вот как раз используют вот как раз ИК-излучение большой мощности. А зависит ли от производителя, какие лучи они там использовали? Например, вот большинство термометров, они изготавливаются в Китае, а вот родители боятся, что китайские, они как-то чаще могут быть поддельными, некачественными. Есть такое? Нет, как я сказал, они не используют излучение, они регистрируют излучение. И вопрос только к точности вот, датчиков, которые использованы в этих приборах. То есть они могут быть неточными, вот и все. А сами они никакого излучения не, скажем, не излучают, так? Тот, допустим, тот фонарик, который вот там загорается при его работе, это всего лишь этот, ну, скажем так, как лазерный наводчик, просто чтобы прибор установить правильно. Это всего лишь лампочка. Обычная лампочка. А вот если эти термометры используют вот многократно, да, то есть одного ребенка измеряют каждый день, это вредно? Ну, отсюда же понятно, что никакого вреда нету, естественно. Вообще. Это всего лишь мы всего лишь регистрируем то излучение, которое идет от, допустим, от того инфракрасное излучение, которое идет от вашего ребенка, то есть от тела ребенка. Мгм. Тогда мы можем быть спокойными. Вообще никаких вреда нет у нас для здоровья. Да, никакого вреда. Вопрос только к точности вот этих вот измерений, и все. Мгм. Спасибо, Ян Михайлович, за столь такую важную информацию. И удачи вам, здоровья вам. Спасибо. До свидания. Күнү доктор ичи курдук оттон иһиттибит. Бу анал идэлээх дьон физика билимин доктора, физика-математика билимин доктора, онуттан ити университет теплофизика уонна теплоэнергетика кафедратын салайааччыта бэйэтин этэринэн биһиги бу кырдьык маннык сардаҥалар океаннары олоробут. Онон туох даҕаны буортута суох диэн биһигини уоскутта. Күнү көрөөччүлэрбит бу курдук санааларгытын өссө дүллэстэ олорорун биһи биэрибит салҕанан барар уонна бэйэҕит итиилэргитин эмиэ ыта олорорун биһиги экранмытыгар таһааран иһиэхпит. Аҕыс 914 279 сүрбэкки 62 диэн нүөмэргэ. Ону туһанан билигин кылгас рекламаҕа тохтуо. Алтынньы 15 күнүгэр Көмүс түгэн диэн ааттаах онлайн проекка күүтэбит. Бу купоннарынан оонньонуохтара мотоцикл, снегоход, трактор, сентай, икки массыына, коттедж уонна да атын 200 сыаналаах бириистэр. Көмүс күһүн түгэнин куттарыма! Самый лучший магазин, да еще и не один. На качество акцент. Светофор. Магазин низких цен. Не оставляйте детей без присмотра. Храните спички и зажигалки в безопасном месте, недоступном для маленьких детей. Необходимо обеспечить доступ к ключам от запертых дверей на случай эвакуации при пожаре. При пожаре звоните 101. Эн кимҥиний? Хунтар Хәлиэнэтигэр олорор кэмбинээт түөлбэ олохтооҕун, күндү балтыбытын Сергеева Саргылаананы Саргыччугу күн сирин көрбүт үтүө бэлиэ күнүнэн итии сиҥэҕэрдэлиибит. Доруобай буол, оҕолоруҥ үөрүүлэринэн уйдаран уһун дьоллоох олохтон сырылаччы сыллыыбыт убайдарыҥ балтыҥ Сашенька Сергеева диэн биһиэхэ манна наһаа үчүгэй эҕэрдэ кэлбит. Тоттечи санааларгытын суруйа олорорун күндү доҕоттор. Бэйэҕит санааларгытын барытын суруйарыҥ уонна биһиги өттүн экраҥҥа биһиги биэриибит бүтүөр диэри таһааран иһиэхпит. Уонна билигин биэриибит түмүгэр биһи көрөөччүлэрбит биһиэхэ наһаа көхтөөхтөр, онтон биһи наһаа үөрэбит уонна маннык геройу таһаараргыт буоллар, бу киһини сырдатаргыт буоллар, ол теманы арыйаргыт буоллар, ырытаргыт буоллар диэн этэллэри биһиэхэ оттон үлэбитин тэптэрэн биэрэр уонна кынаттыыр. Оттон билигин мин биир көрөөччүм көрдөһүүтүнэн дьэ биир интэриэһинэй дьарыктаах киһини кытта кэпсэтээри олоробут. Сөп ол курдук Саха сирин кэрэ куота аан дойдуга күүһүн дьиҥнээх мадьыны буоларын бигэргэтэн кэллэ. Анаан көрүҥ, саха иһэрин кэрэ куота. Аан дойду күстээх мадьыныта диэн сөп. Биһиэхэ Сардаана Осипова диэн кыыс ыалдьыттыаҕа. Онон кини саха иһэригэр ытыллар кросс нации бастааччы, мас тардыһыытын чемпиона, итиэннэ Америка холбоһуктаах штаттара профессиональнай спортка аатын ааттатта. Бу туһунан Сардаана билигин үлэлиир студиятыттан биһи корреспондеммытыгар кэпсиэҕэ Борислав Степановка. Онон дьарык дьарыгын эмиэ көрдөрүөҕэ. Болҕойон көрүҥ, саха кыыһар аан дойду мадьыныта диэн ааттаах буолан таҕыста. Онон билигин Бориславка тылы биэрэбин. Дьэрэ Борислав. Борислав бэйэтин эмиэ мадьыны спорт то мас тардыһыытыгар бу экрантан баһаалыста туохутун ылыҥ эрэ били. Менюну операторга этэр эрэ Борислав. Камера менютун ылын диэн этэр эрэ. Уонна билигин бэйэтин эмиэ мас тардыһыык. Борислав онон дьэ холбонор. Борислав тылы эйиэхэ биэрэбин. Аха, дьэрэ үтү кээн буохтун дарабалик, дарабонна тэппитин курдук мин аатым аха Борислав Степанович диэн, бытыкырдык киһиргэтте быһыла. Дьэ то бу туох ари маннык хайда эрэ нүчүлүй таххатта тестостеронан дэлбит олбут сиргэ кэлэн туругун диэхпин ыспатым буолу, ол курдук була билигин оттон үөрэн көтөн тураммын бэйэм билиһиннэриэхпин баарым аттыбар турар киһини кини буллаан оттон мас тардыһытыгар Россия спордун маастара, ону таһынан аан дойду аан дойду таһымнаах армлифтинг диэн көрүҥҥэ эмиэ спорт маастара буолар. Онон бу Олег эппитин курдук, аан дойдутааҕы кыыс мадьыны диэн хадэрбээлэр ааттаатылар буола баһаастасы Сардаана Осипова. Дьэрэ, здорово. Здороволорон. Дьэ, көрүҥ биһин кыыспыт тута илэ бэйэтинэн будурар. Олох киһи көрө-көрө хамнар киһитэ диэххэ. Диэтэхпин ыһыспатым буолу. Дьэ уонна туох диэхпин баар. Осынан туох хонуун хаһан кэллигини бу холбоһуктаах дойдуттан? Мин буллаҕына биир ый аннарааттан кэлбитим Саха сиригэр. Айаннаабытым үс үс хонук три трое суток летела из США. Үс үс күнү быһа тапталаах олох бу төрөөбүт алааскар кэлээригин дьэ. Дьэ оччоҕуна аннара хас төһө өр буолдугуну? Аннараатах балтараа сыл сылдьыбытым. Аннараатах барбытым именно туох күрэхтэһиигэ барбытым. Арнольд Классик диэн улахан международный күрэхтэһии. Именно мастер-диһигэ баран кыттаары барбытым. Онно туох аннараатах до 70 килограммов кыттыбытым. Участниктар США-ттан, Венгрияттан, онно мин Россияттан, Саха сириттэн баран достойно бастакы миэстэни ылбытым. Маладьыас, эҕэрдэ олохтон. Онон то бу Хардааны тоҕо бу маннык планатан эн биһиккэттэххинэ, холор бу мин хахалыы бэлтэйбит эридээхпин дии, холор булантан эн наһаа бэлтэйбит эрэйин хуох диэххэ наада, онно бу аатын хахалыы диэн дьон соһуйар аҕай эбит дии. Ол туһунан кырада кырдатыаххара. Бэйэм буллаҕына Нам улууһуттан төрүттээхпин, граф Биэригиттэн сылдьабын. Онно туох бу хим бир бу Лена өрүс аттыгар олоробут. Онно бэйэбит билэр курдукпут Сардаана сибэкки биһиэхэ үнэр, онно кыһыл книгаҕа суруктаах. Ол иһин сибэкки аатынан Сардаана диэн ааттаабыттара. Наһаа үчүгэй диэбит кырдьык. Онно сибэккилэрэ күүскэ тыллыбыт диэххэ наада диэхэ уонна бэлиэтээн көрүөххэ наада хэп. Уонна туох диэхпин бу оччоҕуна эн бэйэн омуктуу тылы олох үчүгүйдүк билэҕин. Атын наһаа үчүгэйдик профессиональный диэн буолбатах, а так разговорнайдык дьарыктыах атын дьоннору дьарыктыахпын хөп. Холобура, hello, иннедаххына олох лаппа петтигин дии. Оннук разговорнайдык привет, как дела, им барытын уже спокойно. Онно бу киһи кыдьык Хардаана хараҕын көрбөккө эрэ хайдары ханнытын индики көрөр, ханнытын индики көрөр, холобура буола бу били Хардаана бу Осипова диэби курдук билиилэринэн көрдөххүнэ, ону хайдах маннык илиинэ кырдык туора көрдөрөххүн хөп биһиэхэ? Көрдөрөхпүн хөп. Только бу атын миэстэҕэ барыахпыт. Ато гуйдук хааман иһиэххэ, ол курдук отон билиин булаана эн курдук кыракый мастер-класс да Дьэ, отон хааман иһим ниитэ хум баран хапардана. Бу Америкаҕа ото эппитин курдук күрэхтэһэ баран баран хааллым диэтин дии. Баран анараатах именно как спортсмен барбытым. Онно решила для себя остаться и потренироваться диэн курдук. Онно алачана күрэхтэһэ тиийэн баран хаалангын олохсуйан бу атын дойду хайдах эбитин билэн хааллын дьэ. Оннук. Именно аан бастаан туох мин штат Агая тиийбитим. Колумбус диэн куоракка Хылаайы Арнольд Классик диэн улахан күрэхтэһии буолар. Если туох основной күрэхтэһиитэ, конечно, бодибилдинг. Арнольд Шварценеггер бэйэтэ бодибилдингынан туох биллиллээх, он знаменитый актер. Оны бу туох аны булаҕына мастардыһыы күрэхтэһиитэ эмиэ хас да сыл уже ыытыллар. Ол иһин туох Агая кэнниттэн, штат Агая кэнниттэн штат Вирджиния барбытым. Ана Вирджинияҕа түөрт үйэ быһа олорон баран, дальше Калифорнияҕа барбытым. Аны буллаҕына Калифорнияҕа улахан мас тардыһыы федерацията бар. Мас тардыы помоста, мас тардыһыы базата бар диэн курдук этиэххэ сөп. Наһаа үчүгэй. Хаддар то простой дыкасады. Мин биле бу хаддар горнега баран иһэн мин хаддар алгас билиги барбытым, мантан билиги тиийэн алгас үөһэ билиги барбытым курдук кэсээдин. Ага аяттын Вирджиния диэбит. Дьэрэ тугу көрдөрөхпүтүн, тугу оҥорон көрөхпүтүн сөбүй? Аны буллаҕына да маннык упражнениялар көрдөрөхпүн. Дьэрэ маны түһэрэбит. Дьэ олох дьиэҥ курдук булаабыт да бу. Мин буллаҕына бу маннык кыра икки аҥаардаах блиннары кытары үлэлиибин. Тоҕо тоҕо маннык кыра ыйааһыннаах буолар, туох маннык многоповторный уонна эффективный туох дьарык буолар. Аны буллаҕына мин туох көрүн аайы туох сүрбэли туох оҥоробун. Сүрбэ повторение. Онно үс ураты дьарык диэн буолар да. Аны бу көрдөрүм. Дьэ, бу бу түттэн Ага. Именно ты должен разогнуться. Спина твоя, твоя должна быть ровной, и руки должны пойти на 90 градусов подняться, выпрямиться. И в этом положении застыть на пару секунд. Нучылы еттим. Ата өйдииллер боло. Аха. Бу те биэстэ оҥорум, онно барытын биэстэ эн эми оҥорохтааххын. Сөптө манна кэлэммит быстахха быдьанныбыт диэххэ ача көрүөххэ баста мастер-класс хайда барарын көрүөххэ. Аха. Икки. Үс. Төрт. Бес. Прямо турабыт. You need stay straight and your little finger you need open and watch up. Окей, what's up, sneakers, fire in the hole диэки. Маннык боллоҕуна туох бэм туох своих клиентов аннараатах Америкаҕа дьарыктыыбын. Аны били үөрэнэ бара турбайтабын. Баран уже барытын туох адаптацияны ааһан баран уже спокойно туох дьарыктыахпын хөп. Аны буллаҕына аан бастаан тиийэн баран вообще английскайды билбэт этим. Маннык hi, how are you, и все диэн курдук. You need stay straight and your little finger you need open up. Okay. Good, good. Good job. Excellent. Ага, эми бести да? Five. Адар буллаҕына мин барытын сүрбэлии оҥоробун. Ол иһин бу кыра блинчиктар самый то диэххэ. И третье упражнение вперед. Биир, икки, үс. Дере. Дере. Көрүҥэ. Ата бу маны хатылаан ма пара тутатына. Хорошо. Аны буллаҕына эн. Маны онно то ыйдыкпын ыйтан биэхпин баарын. Бу мастер дыһыны мен бэйэм мастер дыһытын мастер дыһы быһытынан ыйтаппын баарым бу Туохха туһалааҕый диye. Туохха туһалаабыт аннара Америкаҕа төһө сэҥээрэллэр эбити. Мастер дыһыны сэҥээрэллэр. Аны буллаҕына туох именно биһи залбытыгар сыл аайы сылга даҕаны үс улахан күрэхтэһии булааччы. Strong man диэн. Онно обязательно ити күрэхтэһиигэ мастер-дыһы дисциплината бар. Наһаа чөчөнө мин истээччи маҕа иһэ битихолор Арнольд классикка туох ыйааһыннар эри ыйааһыннар улахаттар дии үксэ улахан оҕус ыйааһыннар 190 буола. 905 онно өссө улахан. Чүөчэлэргэ икки ыйааһын баар этэ. Мин кыттар бар. Бу сылга буллаҕына биир эрэ ыйааһын баар этэ абсолютнай. Ол иһин бу сылга мин судьялаабытым эрэ. Сөп. Дьэ мин оҥорон көрүөм дии мен. Бэйэм бу түтэ. Аны мен көрүөм хайдахын оҥорорго. Бастаан хайда гына хадиэпти? Бастаан? Прогнись. Ноги в коленях согни. Ага. Аны буллана эн спина твоя прямая. И руки поднимаешь до 90 градусов еще прямо. Ага. Аны буллана бу маннык. Ага. Ага. Икки. Үс. Түөрт. Онно биэс. Аны аны буллана прямо диэн хайдахтан болары сахалы уннан кэстим. Көнө диэн, көнө. Көнө, во, во, көнө туруктааххын. Көнө буллаҕына, онно эн лопаткаҕын холбуохтааххын. Аха. Онно эмиэ кыракый тарбахтаргын арыйыахтааххын, онно эн кыра тарбахтарын үһэ көрүөхтээхтэр. Эмиэ инник. Эмиэ инник же. Только көнө туруохтааххын. Уже. Аха. Она туох лопаткаҕын именно должен соединять холбуохтааххын. Ага. Үс, түөрт, биэс. Аны буллаҕына инники аҕалаҕын. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Үчүгэй. Аны буллаҕына дальше биһи ылабыт бу хэттэ аҥаардаах гантеллары уонна хубу курдук оҥоробут. Дьэрэ, көрүөххэ эмиэ. А так эмиэ барытын сүрбэлии оҥоробут. Эрэ. Бу чөй ба көрүнү. Мана хатыр эпин дии күрүтэ. Маны итаар гынабын. Һэ, bunнаттан. Сылайбыт инде ханаама просто кэштиэххин бары күн аайы маннык Америкаттан кэлбит киһини көрбөппүн, ол иһин буллаҕына туу ыйыта хумбарам. Бу биһи зааларбыт, э? Холобур, бу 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 дьарыктана сылдьар заалбыт буоллун ханнара Саха сиригэр бар зал төһө уратылаахтар эбити бу Америкаҕа бар зааллартаан? Бу буллаҕына обычный фитнес-центр зала диэн. Аннараадах Америкаҕа бу курдук эмиэ улахан фитнес-центр заллар баллар. Эмиэ маннык курдук элбэх тренажер араас ураты тренажер бар. Онно, конечно же, есть именно специализированный заллар. Мин залым, дьарыктанар залым именно специализированный зал это. Strongman күрэхтэһиитигэр специализированный. Strongman, пауэрлифтинг, онно weightlifting. Weightlifting это тяжелая атлетика. Дэрэ онно кыз кыз халгы тардан киирэн барда хэп онно тугу ыйытааргымытым хэп бу эн санааҕар холобура булан бу кэрэҥэрди кыз киһи маннык ыарахан атлетиканан дьарыктанара хайдаҕый туох тиһаныгыны? Именно бу ыйааһын көтөҕөөһүндэ тяжелая атлетика день уже атын профессиональный олимпийскай көрүн букуймуохха. Аны буллаҕына кыыс бээтин кыаллар буоллаҕына, бээтин күстээх ханаах буоллаҕына, кини дьарыктан дьарыктаныан сөп. Ити туох да туох организмыгар кушаҕан аҕалбат. Мин аннараатах именно Америкаҕа тиийэн баран для себя атын көрүҥнэри арыйбытым. Именно Strong Woman диэн. Strongman курдук, только Strong Woman. Аны буллаҕына аннараатах араас дьикти биһиэхэ вообще биһиэхэ саха дьонугар дьикти упражнениялар бааллар. Оннук курдук log press, dumbbell press, axle press, duck walk, farmer walk, yoke walk. Барыта Просто Нью-Йорк инегді да.